Allincha musasqachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kasankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay kusikuy qhapaq raymi noqa munani qankunapaq kananta uj 2024 mosoq wata kachun sumaq kawsaywan, sumaq munakuywan. Amataq maqanakunachu, amataq chiqninakunachu. Tukuy kay suyu Sudamerikamanta tantakuchunku wawqijinas llank'achunku tukuy runamasisninkupaq ñawpaqman rinankupaq. Chayta noqa munani qankunapaq. Qankuna munankichis ima chayri chaytapis qhelqarimunkichisman, ya? Kunan apamusaykichis kay takiy runas Divididos nisqata. Imarayku? Kay chaskisqa tuki 36 10 nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta. Kay takiy karisan Tucumán Wayrita nisqa, chayta uyarisun qhawarisun. Jinallatataj mañayman kay runa masinchis kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, chayman jina yachasun imaynatachus paykuna llank'anku takiyninwan. Jinallatataj apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus chaskikamunku kay kanalman, pichus apachimuwanku chaskista, chaykunaspá sutinta churasaj maypichus churanchis qhelqenasta chaypi qhawarimunankupaj. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes quería desearles, más que todo decirles feliz Navidad y un próspero año nuevo. Deseo para todos ustedes que sea próspero este año y los años venideros, que tengan mucha salud, que los países de Sudamérica se unan para trabajar para todos los que viven ahí, que haya amor, paz y sobre todo salud. Si no hay salud no podemos hacer nada. Eso es mi deseo para todos ustedes. Como les decía, hoy he traído al grupo Divididos. Ellos van a cantar Vientitos del Tucumán, en quechua sería Tucumán Wayrita, a petición del suscriptor Tuki 3610. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. Así también pedir a los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de este grupo. De esa forma vamos a ir conociendo y la gente que coincida con este vídeo también tendrá buena información. Así también quiero darles la bienvenida a la gente nueva que se ha suscrito aquí al canal, aquellas personas que me han enviado mensajes, que sean bienvenidos y que sigan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales. Sin más que decir, vamos a escuchar el vídeo. Llaqtamasis, uyarina, qhawarina, imanispachus takrimunqanku kay takiy runas, chayman hina imachus rikch'arisonqachis kay takiy, chayman hinataq qhelqerimuychis. Kunan qallarina uyariyta, qhawariyta kay takiy. Ya empezamos con la batería, parece sonidos del corazón. Sonqomantapis, p'uq nisanman hina, Uyarina. Tú que conoces mi pena, vientito del Tucumán, llévala por esos montes, pero en forma de cantar. ¡Uah! Dice, Divididos, Vientito de Tucumán, letra Atahualpa Yupanqui, música Eremollo de Arnelo y J. Araujo. Yo creo que tiene años y años esta canción, al menos la letra. ¿Por qué digo eso? Por Atahualpa Yupanqui, un gran compositor argentino. No sé si será de Tucumán, si no estoy equivocada, me parece que sí. Y si ha escrito él una canción dedicado al viento y a Tucumán, eso significa que está dedicada a un pueblo en sí, a Tucumán. No sé si en Tucumán existen muchos cerros y existe mucha paja, porque cuando menciona Vientitos del Tucumán me hace imaginar a eso, no lo sé. Ya iremos escuchando la música y según a eso comentaré. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman uj llaqtapaj kay llaqta Tucumán nisqapaj. Imarayku Tucumán wayrita nin. Ichapis chay llaqtapi tiyan lomas, apus, ichhu. Imarayku ichhuwan lomaswanqa waqarinmanpis hina silbarin, Chayman hina nillanitaq unayniyuq ñacha kay takiy imarayku kay arawidor Atahualpa Yupanqui unayña wañupun. Mana yachanichu hinachus manachus qankuna yachankichis chay nimunkichisman. Kunan uyarina ima nispachus takimunqanku chayman hina nimullasaqpuni imatachus t'ukurini chayta ya. Kunan uyarina. Mi copla tiene un paisaje de camino y soledad. Tiene el color del silencio, del llanto, tiene la sal. Ay, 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 ay. Qué dolor, ¿eh? Ancha nanayniyuq. Los montes parecen quietos, dormidos en el lugar, pero se llenan de coplas y así aprenden a volar. Ay, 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 ay. Esta canción para mí es como una vivencia de una persona que ha vivido en Tucumán, entre los cerros, entre el ganado, la siembra, aquellas personas que cuando van a los cerros a pastorear, cómo se sienten solos mirando a la adversidad, a veces se imaginan, a veces alegres y a veces tristes. Quizás es para recordar a aquellos que son de Tucumán, que vuelvan por lo menos con esta canción a su pueblo, ¿no? No sé, ustedes comenten qué sienten, pero eso es lo que yo pienso. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy kanman imaynatachus uj runa kawsakun llaqtanpi, imaynatachus sapa p'unchay rin llank'aj, tarpuj, oveja michij, chaypi imaynatachus lomaspi wayk'uspi sapallan kan, chayman hina qhawarispa waj laduman nin kay hina sapay kani, llakipi qhawakun. Chayraykus chayta nini, ichapis kay takiy nin ninman kay pichus paqarimun kay llaqta Tucumán, kutimuy, yuyariway nispa, Kunan uyarina ima nispachus tukukunqa. Ayer vine y hoy me alejo, destino del caminar. En algo no Esta música para muchos de los que son de Tucumán les debe ser como un puñalito en el corazón, porque es como recordar, ¿no? Nuestro pueblo, cómo salimos y no sabemos cuándo vamos a volver. Por eso, vientitos de Tucumán, el viento es libre, se va por todas partes. Es lo mismo la gente cuando necesita algo o tiene esa necesidad de superación, ya sea por trabajo, estudio, emigra, ¿no? Uf, no sé, a mí me duele aquí en el corazón, porque yo también a veces siento lo mismo por mi país. Esa es la vida, ¿qué vamos a hacer? Noqa nini llaqtamasis, kay takiynin wayrajina tukuy ladoman rinkinin, eh? Kutimuy, mayk'aj kutimunki? Mana wayra kutimunñachu, ripun chay waj wayra kutimun. Kikin kanchis, noqanchis waj suyuman ripunchis, yachakuq, sino llank'aq, wawasnin saqaranchis, llaqtanchis saqaranchis, mana yachanchischu mayk'ach kutisun. Ancha llaki, eh? Chayraykus noqa nini pichus kay llaqta Tucumanmanta ichapis waj suyupi kasan uyarispa kayta waqarinmancha, mana yachanichu qankuna ima ninkichischu nimuycha, kunan uyarina. En algo nos parecemos, vientito del Tucumán. Buena voz, ¿eh? Guau. Muy buena voz. Uf. Para aquellas personas de Tucumán, en sí para todos los argentinos, para todas aquellas personas que se identifican con esta canción. Son como el viento que van por todas partes y nunca vuelven. No sé. Como siempre voy a dejar el link del canal de Divididos para que ustedes vayan a su canal, visiten, se suscriban, comenten, den me gusta y compartan con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Divididos. Noqa nini llaqtamas wayrajina qankuna rinkichis tukuy ladoman, kutimuychis llaqtaykichisman, eh? Noqapis wayrajina kay waj suyupi kaypi muyurisani. Chayman hina nini k'aytutaq hina saqesaq kay canal Divididos nisqamanta qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, munani nispa qumunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun kay takiy runasta, eh? Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.